Буй? А? Зератехь бу уьш, буй? Вац. ХӀара Жамалайл вуй? Маккар Жамалайл. Маккар. Цуьнан кӀант ву. Жамалайлан кӀант вуй? Дуьххьара ШахӀбердта ву ДегӀаста веана вара. Дуьххьара. ХӀара хьалха ТӀебарсан тӀера РаӀс-Хьаьжа бохуш, Ӏаьрбийн стаг ву чӀогӀа. ХӀара Нойрерчу Хьаьжица чекхваьлла а волуш, мурдаш а болуш, Хьалха-Мартан тӀера хьаькам ву. Хьаькам. ХӀара Сулим-Хьаьжа бохуш хилла, Сулим-Хьаьжа ву. Чоьнатиг хилла хӀара, бошман бойзар болуш нах бара. ХӀара цӀахь даьккхина ду хӀара, дуй? Уьш тӀора, уьш болчу хенахь даьккхина. Болчу хенахь даьккхина ду, дуй? Дела ма йоккха памятник. Масса год ду иза? Год цхьа дац кху тӀехь. 900 год хир ду-кх иштта. Хир ду-кх, зама йолу хан ю-кх. ТӀаккха и нохчийн духар а доьхна, вукху Маккар Жамалайлан кӀант вуй? Во, чё? 21 года кхелхина тхан де, цул хьалха даьккхина ду-кх уьш. А хӀинца хьо тӀехь верг хӀара шу да ву, да, деваша? Ахьмад-Хьаьжа ву, хӀара Ахьмаду-Хьаьжа ву, хӀара Муслим ву. Дела ма боккха безам бу-кх.